a chroeso I am hanes. Aha! Mae pawb yn gwybod bod teithio ar hyd yr A470 trwy Gymru yn gallu bod yn ofnadwy. Yn enwedig yn y canol, especially yn y canol, mewn lle o'r enw Dinas Mawddwy. Wanta. Yn 1550 roedd trafeilio wrth ymyl Dinas Mawddwy yn ofnadwy iawn. Roedd trafeilio wrth ymyl Dinas Mawddwy yn beryg. Dangerous. Pam? Wel, yn 1550 roedd na ddynion efo gwallt coch, y Gwylliaid, Cochion, the Red Bandits. Oedd y Gwylliaid Cochion yn bobl neis? Na. Oedd y Gwylliaid Cochion yn bobl hyfryd? Na. Oedd y Gwylliaid Cochion yn angylion? Na. Nag oedden. Pam? Wel, mi oedd y Gwylliaid Cochion yn dwyn. They stole. Roedd y Gwylliaid Cochion yn dwyn defaid. Roedd y Gwylliaid Cochion yn dwyn buchod. Roedd y Gwylliaid Cochion yn lladd pobl. They killed. Ac yn dwyn pres. 15 pres. Roedd yn dwyn pres, arian, bobl. Oedd pawb yn gweiddi, hore! Na, roedd pawb yn gweiddi, bŵ. Ac yn 1554 roedd pawb wedi cael llond bol. Roedd un dyn wedi cael llond bol. Lewis Owain. Neu y Barwn Owain. Baron. Oedd y Barwn Owain yn ddyn neis? Na, yr oedd yn dyn blin, angry. Be wnaeth y Barwn Owain? Danfon llythyr i'r Gwylliaid Cochion yn gofyn nhw fod yn hogiau da? Na. Gwahodd y Gwylliaid Cochion I noson gaws a gwin yn Molgellau? Na. Ychydig cyn Nadolig, dyma Baron Owain a'i soldiers yn ymosod ar y Gwylliaid Cochion. Soldiers. A dyma... A dyma nhw'n lladd cant o'r Gwylliaid Cochion. Dyma 2 o'r Gwylliaid Cochion ifanc yn gofyn i'r Barwn Owain am drigaredd. Gafon nhw drigaredd, mercy, naddo. Fe laddodd Baron Owain y 2. Wel, ychydig wedyn, fe aeth mam yr hogia ifanc at y Baron Owain yn Dolgellau a dweud, Baron Owain, a fi ydy mam y 2 hogyn ifanc wnes di ladd. A chyn hir, mi fydd y Gwylliaid Cochion yn dylad di ac yn golchi ei dwylo yn dy waed, in your blood. Oedd Baron Owain ofn? Scared? Na. Ddaru'r Baron Owain edrych ar y ddynes a chwerthin.
Diwrnod? Na. Wythnos? Na. Mis? Na. Misoedd wedyn. Pan oedd y barwn Owain yn trafeilio ar ei geffil, fe ymysododd atac y Gwylliaid Cochion. A'i ladd. A do, wnaethon nhw olchi ein dwylo yn ei waed. Heddiw, pan fyddwch chi'n trafeilio ar hyd yr A470 trwy Gymru, dim ond un peth wnaeth i'ch dychryn, sgeriw, sef pris y baned neu'r peint da chi dalu amdano fo. I'ch da.